ready. Good morning, Babu. Yadra vinaka, Mike. Yadra vinaka. Yadra, yadra vinaka, yadra vinaka, Babu. Koya sa gole cava na dana. Ko koya sa cudru. Roko, Roko. Oi, Roko, io. Qeta. Sa, you, sa koya au raica ko iko, vaka ko iko sa upset. Ko ni talanoataka. Ko ni talanoataka, de na qai luvirivi noqu mobile. Yadra vinaka tamata kece sa varogo tiko na gauna qo. Ya, very, very good morning. Sa siga vinaka na siga na edai. Right. Sa lako mai na siga. Me dry mada na sulu, sa sini dry tiko na sulu i vale. Sa levu tiko na uca. Sa levu tiko na do, sa ka tubu tiko mai. Sa sini via mate tiko. Sa sini mamaca rawa na isulu mai vale, baleta sa levu na do. Sa levu na do. Sa levu na petrol tiko na gaunisala baleta sa levu na uca. Ia. Ba, bre, bab, na Kalou sa raica. Actually. Ko iko sa, mataka lailai ni ko iko sa upset vakalevu, sa levu cudru. Cava sa leqa? Maikeli, me na referee qori me sega ni gade mai Viti. Me kua ni gade mai Viti o ref. Io. Matai ni ka. Ka ni karua ni ka, au sa veivinaka vei iratou na boys. Right. Vanunui vinaka. Na, vinaka na qito. Vinaka na qaravi tavi. Vinaka na masumasu. Vinaka na rai wavoki. Kila? Vinaka na ka kece era cakava. Right. Me biuti keda i cake. Right, but. Ia so na tamata au sini taleitaka. Ni ira, Ia. Ni ira ka oti lusi ga na timi ni Viti, baci ka ga ya. Ko ga ya. Ka qo, se ka qo. Dua na tamata era sa kataki tiko na moce na kadi na gauna qo. Moce na kadi. Moce na kadi. Io, moce na kadi, re. Are ira na commentator na tukuna moce na kadi. Oi, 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 oi. And it's moce na kadi again. Yeah. And I think it's gonna cop either yellow or red card. Sega, moce na cagi. Moce na cagi. Ni moce na kadi na baci ka tiko dua na kadi, ya. Sega, ira sa tukuna tiko na tamata qo va leqa i Viti. Sega, na qito, Maikeli. So ga na ka. Ena mataqali ka na yaco. Dina, dina. Right, man, kini? Io, io. Kau sa tukuna tiko vei Roko na mataka lailai, Babu. Kila o kedatou i Viti, kedatou sa sigi rawa raica tiko me lusi na timi ni Viti, e? Right, man. Kedatou me wini tu ga, keda sini rawa ni wini. Sa sigi rawa ciqo yalo lusi, kila? Bosa. Kedatou me, so na gauna kedatou me ciqoma ni so tale ga na gauna na druka na timi ni Viti. Qo dou qiri mai dua noqu momo mai Australia nanoa. Oh, Australia, ha? Australia. Qiri sara ga mai vaqo, vacava momo sa tiko keda sa vaka e vei dua na lolo a. O lolo levu. O lolo levu sa ya. Ia. Sa tiko e na uluna i cake. Ia. Uluna na i cake. Ia, ia. Noqu vale, noqu matavuvale, noqu neighbor tale ga. Au sega ni raici noqu neighbor na gauna qo. Sega, e vaqo koya raica. Sega ni rawa ni wini tu ga na timi ni Viti. Ratou na boys tota, dua na tukuna ka, dua na ka, tukuna ka, na katakata, tuku i Sydney. Io, e? Na very, very heat of the heat of the moment. And it's very, very hot. Ika. Very, very hot. Hot, man. Ia, kila ira vosa, koya vosa vaqo slang vaqo na qo. Son, it's very, very hot. Yeah. A so momo is hot, not hot. Tukuna koya, na viavia 40 degree. Ia, ia. Na katakata sa tiko Sydney. 40 degree. Na siga. A vaqo, tukuna koya 40 degree, a vaqo, ye, kama ga na i. Ai, right, but kini. Na mataqali ataata vaya. Tukuna ira na kai Vanua Levu, ataata na siga. Sega, ia na ka, na neitou boys na, kila, tereni vakaukauwa se bera na lako. Oti ga era lai qito. Oti ga, ia, na gauna lako mai na gauna na sa na wawale. Dina, dina, dina. Ia na time sa oti na qito Viti vata kei Australia, Babu. Kau sa tukuna vei iratou i vale. Sini macala na semi final. Ko ratou sa vosa baleta. Dua na qito sa kitaka na Fiji vata na Australia. Kau, kau. Pa, sa levu ka kau. Qo ga na final. Na final ga o Viti vata kei Australia. Strongest kaukauwa that game, na? Io. Ma, bre, ba, ba, sa koya ba, nei? Oti ga qo keitou ka lako vei. Lesu tale mai. E? Sa qai. Sa next, sevens. Fiji sa lesu tale mai. Qai oti ya na next leg ena Las Vegas. Las Vegas Sevens. Hong Kong? Hong Kong sa oti na Las Vegas. Io. Qori. Iko ka. Sega. Tubu ni makete. Au sa via, Eda sa oti na Dubai, oti na Cape Town, oti na Hamilton, oti na Sydney na noa. Next one is Las Vegas, tarava na Vancouver. After Vancouver and then Hong Kong. Hong Kong. Okay, that's all right. Oti na Hong Kong and then Singapore Sevens. Oti na Singapore Sevens, London, London sa qai oti na Paris Sevens. Na valevu, au sa na aim taka qo. Na Ke ko raica na stats sa tiko qo, Babu. Raica New Zealand, one in Dubai. Right. One in Dubai and one in Sydney, 22 points. Right. Ke ko raica na timi ni one of the consistent team. Ena timi ni USA. USA. Ratou final kece tu ga. Final, final kece, tekivu mai Dubai, final. Lako mai Cape Town, final. Final. Lako mai Hamilton, final. Final. Lako mai Sydney, final. Final. Ga vo ga na galona. Na galoni. E, na galoni. Io. Na fanala galoni. Ke raica na timi ni Viti. Timi ni Viti sa final, sa wini mai Cape Town. Sa wini tale ga mai Hamilton, 22-22. Ba, bre, ba. Ke bale rua na wini ni New Zealand, rua na wini ni Viti. Ko qo Amerika sa final, final, final. Sa raica na point sa liu tiko qori New Zealand, karua USA, katolu tiko Viti. Koya sa raica tiko na kala, koya sa raica tiko na. Io, dara na mata ni lo, dara na mata ni lo. But koya vata i Michael, au sa na vavarau qo, sa lako LA, Las Vegas. Oi. Oi. Hey! Sa bidala tiko. LA, Las Vegas. Ale, LA is Los Angeles, Babu. Are, same, same, tautauvata. Sega, me rau lai tautauvata mai vei. Ko iko vata mo sa digitaki, mo sosomitaki moce na cagi. Ko iko na qito, mo sa sosomitaki ko, Babu. Ko iko sa kerei mo sa lako lai qito mada qo na Las Vegas. Sa sota mada qo, iko sa sosomitaki moce na cagi. Ko iko rawa qito? Qo tukuna noqu san Pinky, na gauna na so na cava qo na, so na decision na referee. Io, io. Vaqo noqu san, i vei noqu nona Miss Babu. Vei nona na. O ratou na neitou boys, o ratou me biuta na, o ratou na player, o ratou me tackle taki referee. Kei ratou le lima me nona, kila vei tarataravi. Tak, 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 tak. Ia, me kidacala mada o referee, na? Right? Ia, ia, ia. Ratou me biuti, ratou na players ga, rabulaki referee ga, na tackle. But go back, nei Michael. Next time, when we come back, we regather, we recoup. Pa, kau sa raica dua na turaga qo, Kurt Baker. Pa, qo dua na tamata sa dau. Oh, man. Vasevaki na gauna qo, na? Oh. Vasevaki. Time ko koya sa score tiko na New Zealand, ko koya sa point tiko tautauvata, e? Au rogoca tiko ni koya e vuli Marist. Ai? Kurt Baker. Gone ni Marist o koya. Red fire toka o koya. Kau sa vaqo, okay, Kurt Baker, you wait there, come Las Vegas. Score tiko, sota mada o Viti vata kei na New Zealand, qai raica na mu. Dua na gone dau vakatika. Io, ko sa score, dani sitoka koya, e? Dusi toka koya, io, wa, wa, wa. Wa, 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 wa. Waraki nau, qai sota. Waraki nau, waraki nau. Kurt Baker na qai sota vei nau e Las Vegas. LA, man. Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?